Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorár uggúa bái Uki Mong, aijja RRI TV News or torfóttu aijja aró ebbar házir óiyi. Aijja 31 tarík, 12 mac, 2024. Aijja Arkanor bútore Mog bagi dua ar engila beca beci military loiyóre hók, ziín niki tará Rohingyare crime goríyóre Arkanottún Bangladecór refugee banabaiyé, iínor babote Mog bagi Arkanor bútore genocide gorí de iínor babote, ar Bangladecór ziín niki BGB asé, BGB torfóttun engila ar engila Mog bagi uore enzam ókkol diyé de, ar engila enzam diyóre ar engila Rohingya koumore engila genocide goijjé de iínor babote, ar yar babote zibá niki Thailandor Prime Minister ar engila ar Canadar Prime Minister ar engila Indonesiar Prime Minister torfóttun tará tiní decór dormiyanor modé Rohingyar mosolare hál goríbolla buli furafur kucíc gorédde iínor babote hoiyúm buli aca gorír. Arkanor bútore Mog bagi loiyóre engila beca beci zulum, genocide gorér, ar engila Mog bagi gór gór góliyóre beca beci mara dára gorédde, ar engila farattún engila haror modé hoicca mela fuain asé, engila dóri dóri engila loizar goidde Arkanor bútottún kessú maincé añárar hañsé report goijjé. Aró beca beci Rohingya koumor uore beca beci genocide ódde yíanolla buli, zulum hádde yíanolla buli, Rohingya koum honó decór modé honó dháhar dec nái de yíanolla buli óre tará honó mikká zaigói óre foran basaibólla honó mikká zai nofaredde yíanolla buli Arkanor bútore asé de Rohingya koum iín beca beci dhoror hálotor modé asé de yíanolla buli óre beca beci Arkanottú Rohingya asé de farar maincé RRI TV News or modé hóboror modé zanaiyé. Ar engila Mog bagi engila ziín niki Haindafara asé, Baluhálir eçé engila beca beci bombari ókkol fúçedde, ar engila Mondu, Busidong, ar engila beca beci engila Mog bagi ókkole engila Rohingyar fara bútore góli góli óre engila beca beci dhoóñr hátiyar maronor zoriya, dhoóñr bum ókkol maronor zoriya beca beci Rohingya mori zargói de yíanolla buli óre farattún kessú dhaidhor buzé de engila maincé RRI TV News or modé hóborot zanaiyé. Ar engila beca beci ehón ARSA dormiyanor modé engila ar ARSA loiyóre ziín niki Mog bagi loiyóre muúmikká operation solaibóu de engila ehón hálotor modé Mog ókkol beca beci dhoror hálotor modé fori giyé goi. Ar engila beca beci engila ARSA ye ehón sarí mikká engila Rasidong óite ar engila Mondu Busidongor modé Mog bagiye ziín niki military hókumot, military ye súm súm Mog bagire Arkan hóde yíanoré iri di dáiyo goi de yíanolla buli óre engila Mog bagiye kessú kúci zahir goijjé de asé. Ar engila tará mojbur óiyoré engila Arkanoré military hókumot zetará aiccíl itará Mog bagire engila ana gosá di giyói de yíanolla buli óre tará beca beci kúci zahir goríleyó furafuri engila tará duniyaiye mani loiyé de hókumot noóise fia. Arkanor modé ziín niki Mog bagiye hókumot goittó sar, iín furafur honó duniyaiye honó loór modé honó kanun mani noloibóu buli hoiyóre engila fura duniyaiye engila 54gán dece engila Bormar hókumot terrorist Arakan Army zibá asé, ibáre hókumot goríbolla buli honó ezazot nái de yían furafur tarár dormiyanor modé mocora goijjé de éntun uggúa siyasot goré de uggúa murubbiye añárar hañsé engila Amerikanottú uggúa báiye añárar hañsé buzáiye. Ar engila beca beci ARSA ye ziín niki hókolla buli óre ham gorér, ar engila ye nizor dec loibollá, nizor Rohingyar hók lefélaiyé de yíanolla buli óre mehénnot gorí óre tará jan kurban nosái baade, tará biçi fuain na, tarár maa baf nosái baade, murá bútore fura zindigi goré de yíanolla buli óre furafur zetódin hók fa no za etódin foijjonto ARSA ekzon tákileyó engila decoré azad goríbolla buli óre tarár bútottún uggúa maincé añárar hañsé report goijjé. Aró engila beca beci Mog bagi ókkolor súro saman ókkol fargaráito de thaim ibár modé engila ziyán ziyán Mog bagiye súro saman ókkol fargarádde asé, iínoré ARSA torfóttun engila agagura bondó gorí félaiyé buli hoiyóre engila ARSAr bútottun uggúa báiye añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé. Aró engila beca beci aijja Mondur ókkole zibá operation solaiyé, ar Busidong zibá operation solaiyé, ibár modé beca beci 120 zon foijjonto Mog bagi jahannamot diyé de éntun uggúa gorónor bútottu uggúa báiye, eriyar bútore asé de manúic uggúa báiye RRI TV News or modé añárar hañsé information zanaiyé. Aró engila taráttun beca beci súro saman ókkol kobza gorí faijjé de yían beca beci ARSA báiyaindóttun kúci zahér goijjé. Aró engila tará becá-becí añára Ruáingga 40 lákor uore zedún bái boinnán asé ó, beggúlune tarár torfóttun ehón ekkán rikuwes goijjé dé honnán buli hoilé, añára mukabela zibá goríyum, zibá gorát así, añárálla cúde siríffín tuáñra dua goríba dé. Añára Allar modot loiyóre añára engilla zalem, engilla thereres Mog bagi ín loiyóre, añárár fúañti ducmon asé dé ín loiyóre, zoldittú zoldi añára hára Mog bagiré Arkanor bútottun añára taráre meçi hábaiyum buli hoiyóre, ARSA torfóttu Mog bagi ókkolóre zuab dedde. Íntun uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé. Becá-becí kúci lage dé uán, Mog bagi ókkolóre racón bottór foóñsa de, ar engila hána fina foóñsa de, mal sómana foóñsa de zaga iín, ARSA torfóttu furafur engila kobza goríyóre engila laikké dé yián, Mog bagi engila mal fottór fargarái nofarónor zoriya, Mog bagittú becá-becí engila Arkan sári di zaga foribó dé engila gua, engila 2-3 dinor bútore kessú onorá hálot, Arkanor hálot becá-becí engila ARSA ye hongila mare dé yián onorá buzí faribá buli hoiyóre, engila ARSAr báiyainde becá-becí rikuwes goijjé. Aró becá-becí kúci lage dé añára Ruáingga koumor bútottun engila zetúa dhái uiththé, iín beggúlun miliyóre ettefak óiyoré, Bormá zalem hókumot loiyóre, engila thereres Mog bagi ín loiyóre, engila añáráttun furafur taráre mariyóre añára nizor Arkan yián hámaha luwa foribó. Ar zodi añára zodi beggún ekói zodi noboni dé óile, añára ekói zodi tará loiyóre mukabela nogorí dé óile, añára honódin dec loi nofaijjúm buli hoiyóre, engila ARSA torfóttun engila dawot dedde, engila báiyaindóre kessú hóbor mutalek zana giyé. Ar engila becá-becí engila Mondhúr e saidé becá-becí larái gorédde yíanolla buli, tará fottí din raite dine engila 24 gónta larái gorár modé ARSA báiyain zita asé dé yiáno hóbor mutalek zana giyé. Ar engila hó Mog bagi ókkolé dhoradde, Moge dhoradde yíanolla buliyóre, furafur ehón ekcen lodde. Ar engila becá-becí ehón furafur Mog bagir uore zibá oparecón solaibó, íbar modé engila Mog bagi ókkol kessú thaimor modé Arkanottú dáfaibó dé yián engila ARSAr báiyaindóttun duniyar koumoré dhípalak gorí diyé. Ar engila Bangladecór modé zibá néki Dhakthor Yunus asé, ibár hókumot torfóttun engila Mog bagi ókkol loiyóre, ar engila ziín néki Mog bagi ókkol loiyóre códori goríbar accíl, iínoré furafur bondó gorá zaibó buli hoiyóre, íbar hókumot torfóttun hoódde yiáno dahá zar. Aró engila kessú cóntarac ókkol kemor bútore, ar engila kessú manúic ókkol engila loizai loizai manúic ókkolóre kidnap gorí gorí thiañ foicá uddár edde dhahait ziín asé, iínoré furafur BGB ttún engila toratorittú tora ekcen loibolla buliyóre, engila BGB ye engila zibá hotá hoibar asé dé íbaye furafur engila dhípalak gorí diyé. Engila muúmikká ziín néki hóraf cóntarac engila zetaráttun engila kemor bútore cóntarac gorédde engila lof faiyé dé ói tákile furafur taráre ekcen loibolla buliyóre engila Dhakthor Yunus zibá asé ibár torfóttun engila dhípalak gorí diyé. Ar engila BGB r torfóttun hoódde engila Mog bagi loiyóre añára loiyóre miliyóre engila 220 kilomithar foijjonto tará zagaré kobza goijjé. Ar engila muúmikká añárár Bangladecólla engila Mog bagilla buliyóre Mog bagilla añára zodi milidde óile, Mog bagi añáráre ze hammán goríbo muúmikká yián añára yá tháar faiyí. Ar engila tará Mog bagi ókkol loi ar engila Indhiyaye, ar engila tará Citang dori dohól goríbo dé yián engila tarár torfóttun engila etedin baade buzí faronor zoriya furafur tará engila ekkán hoiyé dé asé. Aró engila añára ehón Mog bagi loi milidde óile añára Citang dori dec yián zaibó dé yíanolla buliyóre, guñça engila fózzar dhoóñr óibo dé yíano dahá zar buli hoiyóre aró tarár torfóttun engila estementor modé lekíyóre hoi dedde yó asé. Aró becá-becí engila Mog ókkol iín loiyóre añára miliyóre luúma ham nogoríyum buli hoiyóre engila Bangladecór BGB hotá hoiyé ezazot asé dé ibár torfóttun hoódde engila yó dahá zar. Becá-becí engila ziín néki Náikensori, Bandorbon, iínor modé zetará Mog ókkol asé, iínor loiyóre añáráttu honótto miliyóre ham gorá nozaibó. Ar engila zetará itará Bangladecór neseloti faiyé dé itaráre engila furafuri engila ar ID kard gorá nozaibólla buliyóre, Mogoré ID kard gorí nodibólla buliyóre engila Bangladecór hókumot torfóttun dhípalak gorí diyé dé yiáno apdhet mutafek zana giyé. Aró engila becá-becí engila Bormár e saidottú zodi engila Bangladecór ekkultú zodi malfottor Mogolla zodi fargará dóile, sáte sáte taráre erest gorá zaibou buli hoiyóre, engila hotá hoibar azad asé dé ibár torfóttun hoi diyé dé yiáno dahá zar. Becá-becí engila Ar íngila añáráttu Ruáingará íngila zar decór modé taré nizor hók loibólla, tará azadi goríbolla bóli, tará loiyóre añáráttu miliyóre. Ar añáráttu zodi sapóth fadde óile, añára yó furafuri Ruáingaré tará nizor mariyóre hók loibólla, rait loibólla, añára furafuri taráre íngila modot goríyum bóli hoiyóre Bangladecór hókumotor fottún yián ezazot diyé. Ar íngila becá-becí Bangladecé yián saádde, íngila becá-becí añára Mog loi milidde óile añáráttu becá-becí dhor lager bóli hoiyóre, íngila furafuri Mog bagi ókkol íngila Indhiyaye bol dedde óile, sáte sáte Indhiya fous becá-becí íngila dháhar uottú Falaicbari ziyán néki asé, yiánor modé kessú Indhiyar fous ókkol gólibolla bóliyóre furafuri toiyari loiyé. Ar íngila toiyari loileyó Bangladecór hókumotor fottún íngila gólibolla ezazot nódede yíanolla bóli tará furafuri Indhiyar hókumote tarár uore becá-becí guccá zahér goijjé. Aró íngila becá-becí Bangladecór ókkolóttu Mog bagilla ze tará saman ókkol foóñsailde asé, iínoré zoldittú zoldi añára ítararé malfottor nofoóñsaiyum bóli hoiyóre wadanama ekkán tará ziyán egrimén accíl yián egrimén fura nogoríbou bóli hoiyóre Bangladecór hókumotor fottún hoódde íngila yó dahá zar. Aró becá-becí Thailandor Prime Minister loiyóre, ar Indonesiar Prime Minister loi, ar íngila Canadar Prime Minister loi, tará tiní decór dormiyanor modé Ruáingar babote íngila mocora goijjé dé ér bútore, ar íngila nizor hók loi nizor rait loi Bormár modé wafes cánti aníbolla bóli hon torika loiyóre íngila Arkanor bútore zibá Arkan Army asé ibá loiyóre íngila miliyóre hon hísafe añára Arkanor bútore Bangladecór rifúzire íngila wafes di faribóu de yían, hon torika loiyóre di faribóu de yían, añáráttu furafur íngila ICJ-ttú toraturittú toraturi íngila Gembiyattún íngila ziín néki ukil Korim asé, ibár torfóttu furafur Bormár hókumot Min Aung Hlaingoré zingila íballá kes goijjé. Ar íngila furafur íngila Mog bagi Tue Min Aung zibá asé, ibálla yó íngila furafur íngila ICC modé kes gorá zaibou bóli hoiyóre tará tiní decór dormiyanor modé mocora soillé de íbar bútore update faa giyé. Aró becá-becí tarár torfóttun íngila zoldittún zoldi Bangladecór modot loiyóre Arkanor bútore íngila wafes Arkanor bútore dedde ói dekíle Ruáinga ókkolóre Arkanor bútore larái solodde yíanolla bóliyóre, Arkanor bútore cánti nái de yíanolla bóli, ehón furafur 90% foijjonto larái solodde ér bútore Ruáingaré íngila Arkanor bútore diya nozaibóu bóli hoiyóre yó tará tiní decót miliyóre íngila mocora goijjé dé ér bútore Bangladecór hókumotoré aró aros goijjé. Aró Bangladecór zibá néki Prime Minister Daktor Yunus asé, ibár torfóttun zoldittú zoldi íngila Bangladecór modé zodi íngila 12-13 bosór zodi manúic iín tákedde óile Bangladecór zonogonolla hóti asé de yían, ar tará dec hárai félaibóu de yíanolla bóliyóre añáráttu furafuri yían zoldittú zoldi hál goríyoré Ruáingaré bisar yían gorí dónnan añáráttu furafur hók bóli hoiyóre Bangladecór Prime Minister torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Ar íngila Bangladecór torfóttun íngila kessú manúic ókkol Malaysia de Indonesia, Thailand loi zai dibou hoi hoi manúic ókkolóre zaga ba zaga íngila kidnap gorí gorí, íngila 10 lak theng sairiyán suk baniyóre manúic ókkol kidnap gorí goríyoré íngila 8-9 lak thiañ dóre thiañ magedde yían furafur Bangladecór hókumotoré Ruáingaye íngila request goijjé bóli hoiyóre kessú manúic ókkolé RRI TV newsor modé hóbor zanaiyé. Aró íngila becá-becí kemor bútottu Malaysia loi zaibóu hoi hoi íngila dalar ókkolé kessú thiañ foicá uddárer. Ar íngila eddóm fator modé zaiyóre noóile tel fúrai zargói. Ar íngila oinno oinno bidini ókkolóre Ruáinga maiyafuaindóre bisi féle de yíanolla bóliyóre Ruáinga furafur íngila ocántir modé fori giyói de yíanolla becá-becí Ruáingaye assús zahér goijjé de yíanolla bóli fura duniyar koumor muúntun request goijjé íngila modot sár. Kiyólla bóli hoóre Ruáinga ókkol bedilla ói zargói de yíanolla bóliyóre Ruáinga honó sára nái de yíanolla bóli. Assalamu alaikum.